above all powers, above all. Bogra Kaitorni Kokthai nungsno naikini plai nini musuk tui ke tui thewi tawa khane hai nini Kokthai no srungani joro bika Kaitorni Kokthai temni sajla ni thui bai chini sumso nung kopur klaimani bai Kaitorni Kokthai nin job thanai bebak no yabare bukra jisung le surisana amen ini jeng Bwswk layana Kaitorni Kokthai Bwswk important, the importance of God's word. Agar aku kau mana rok sung serang lagi ya, baik ya asai ketal te asai ketal mana ya gulo pola ketar, jadi bising lo tompayo, te pola ketar ni samung temabu obel no sung naik ya, tini Kaitorni Kokthai Bwswk Kristen rok dibagi nang Bwswk important menurut kisah Bwswk lain. Kristen rok ni bagai jo to ni sai nangkuk mane engka Kaitorni Kokthai obono sung kaha ke sitai tabogron di borok mai jaya wi tongke tori logui maya engmahai borok tori logone omohai nutrition maya nai oke boteman jayang kan mai jayang kan ke bot mau pot report teman sinai boleh je besar di nang mani bo mayang sinai omo haina Kaitorni Kokthai engka kebui ke asai ketal engzak rok ni bagai polani jam ge eba polani mai polani jamong eba ke ba mai hai Kaitorni Kokthai ni panbai sini polani jen nang mani abono jeng mano hai bagai Kaitorni Kokthai no serung yawe eba khana yawe eba Kaitorni Kokthai no Bwswk yawe sini pola tori logi maya Kristen rok ni Kristen nang mani jeng maya Kristen rok jen nang mani bono maya nai omai ke jeng sini Kristen ni langma bo jeng tori logi maya nai nang je sepana nang gilja thangdi nang Kaitorni Kok no nang Bwswk nai ya Kaitorni Kok no nang jaya Kaitorni Kok no nang pori ya Kaitorni Kok no khanaya ke uboro bo fola kerak maya nai kebel ngi dongai Jisu tumai sa Matthew chapter 4 verse 4 tumai sa ang porwana Jisu hai hini saka elem bago o kok tongo borok ruti bai simi thangni maya Kaitorni Bwswk ni beba kok bai se thangnai ge Jisu ni sak bai thangbu bo sawo borok ruti bai simi thangya polani samung Kaitorni Bwswk ni beba kok bai se thangnai abo Kristen rok no samani ko ge jini pola Kaitorni Kokthai bai se jeng thangi tongi mano Pila Pita ro utmaisa Pila Pita chapter 2 verse 1 and 2 ang purwana Jisu hai hini saka omo utama zaka Pila Pita chapter 2 verse 1 and 2 Pila Pita chapter 2 1 by 2 ang purwana 8 by 2 aboni bagai noro beba khambia no khibidi tatal tasadi phatra ta ungji sidi ta musu sidi kok hamia ta sa sidi achai drop chrai haike abok tui kaham nungna naidi Kaitorni aroni abok tui ni kok si sawo norok abono nungui tori logui mathangjagi manana rodmaisa Kaitorni Kokthai bai jeng tori logui manana asai drop chrai haike abok tui kaham nungna naidi niso nge folati asai drop chrai Kristen asai drop fola asai kata drop teman nai tu ni nang Kaitorni Kokthai no bar khana nango bar porinan nango chana nango hakise apsa kali torma hai jeng
Christian bu tori manai Kaitorni Kokthai belai keno jeng nango langma genang tangi tongna bagi temana je langma genang bo tangi tongna ne bagi samung nango hai bele tabuk di neng pungpanang ka samung lo ya ketemang nang thinai je kuno langma genang bo samung nango ke omo hai no jeng age kethi tongmani piaba jini phola kethi tongmani Jishuno poito khlaimani yagulo jini phola thangsakha hai bagi Christian ro Kaitorni Kokthai no nango tomang mele phola kathangka phola thangai tongmani bagi tori logoni bagi Kaitorni Kokthai nango Kaitorni khayokma Kaitorni phan bori Kokthai ni bising trise jeng mano geseng Christian ngi tongmani bagi Christian ke sijagi tongmani bagi jeng bori phan nango tamne Kaitorni Kokthai no jeng nango je Christian Kaitorni Kokthai no nangzagia kharowi nangzagia omohai boro bori poito kebel ngi tongnai piaba Kaitorni Kokthai no chanai nangjaknai borongke phola boroni poito krak nai Kaitorni Kokthai no nangjagia boro bo Christian krak bo ngmaya te Kaitorni thani mungsa chukya bo ngai Kaitorni bagi bo mungsa samung khlainai yang nai jeng mai no nangjak ma hai kubui Christian Kaitorni Kokthai no nangjago kubui Christian ke bo nangjak nai te bo nangjago Kaitorni Kokthai no kharoi srungnani nai te bo Kaitorni Kokthai no srungma bai porema bai se Christian tori logui mano neng kubui asai ketalung pano Kaitorni Kokthai no subu srunglia kubu kanalia bu porlia neng tori madia kanama bai poito paye Kaitorni Kokthai no kanama bai Kaitorni Kokthai no jung temani nan jung Kaitorni Kokthai no Christian rok temani nan jung sak ni phan bai jung mathangjagia Kaitorni phan bai se hai blai ge Kaitorni Kokthai bai se jung mathangjago obo jung barbar Bible no go Kaitorni Kokthai bai se jung asai ketalango Kaitorni Kokthai se jung no mathango ge jung no toroi logui tongnai bu Kaitorni Kokthai no Willa Peter chapter 1 verse 23 angkon nai norok Kaitorni tongplainai kok kethang bai asai pika hakin norok ni pha theiblangya bo ungkha thanglangse Kaitorni tongplainai kok kethang bai asai pika jung Kaitorni kok bai se jung asai ketalango ge James chapter 1 verse 18 utmaisa bini beba snam marok ni bere jung thai sikang buthai hai ungna bade bo bini musung tei kubui ni kok no bising kubui ni kok ni bising tei jung no asai reka kubui ni kok sebabu Kaitorni kok tamune Kaitorni Kokthai bai jung asai ketal ungkha asai ketal ungmani yagulo tabo boni Kokthai bai jung asai ketal ungkha asai ketal ungmani yagulo phola kethani phan jini thani phayo a phola kethani phan bai se jung tuidun jago te Kaitorni Kokthai no chama bai se jung tori logo Kaitorni Kokthai no jung nango chanani nango bono Kaitorni Kokthai kringe jung jini phola tormaya jini Christian ni langma tormaya Pila Korin chapter 2 verse 4 and 5 ang kotma kaham sapuru kok kereng kok sinai hai ke saya damo ke Kaitorni phola ni phan bai ang samane a kok soi hni se phunuk jaka hake norok poito khlaimani abo borok ni elen bai ingya Kaitorni phan bai se ngo Kaitorni Paul song pirmani abo Kaitorni bromani no borok piru norok poito khlaimani abo borok ni elen bai ingya borok ni sima bai ya Kaitorni phan bai se jung obono siwo tebo Kaitorni phan bai no jung toribu logo
Kaitorni Kokthai chini bisingo samon khlaio. Jengno chubao kaham ke snamui jengno build up khlaio. Ngekep jengno tisao. Dei jeng kaham ke boni tuidur mabai jeng omai ke tor ke no jeng tuma buthai thayo. Tuma buthai thayo mana tuma Jisu besawo ane angmai nangi tongdi angmai nangi akan no buthai thai miya. Okay, Kaitor jengno muthang maningka buthai thayo ni. Keseng baik ke buthai thai ma tori abade buthai thai miya jeng tor nangi nangai tori angke buthai bu tham thai miya. Bila Thessalonia chapter 2 verse 13. Hake omotui ni bagai bo jeng Kaitorno salbrum brum hambai ro. Kaitorni aroni kokno jeng norok ni thani tubu puro. Norok abono norok ni aroni hniawi Kaitorni aroni kok hnui khanaka. Hake khao bo chokka. Abo Kaitorni aroni kok no ba. Tamni hinba norok poito khlai nairok ni bisingo Kaitor samon khlai tongo. Ortung tmanu norok poito khlai ni bising poito khlai nairok ni bisingo Kaitorni fan samon khlai tongo. Omo haikena sung jine bisingo ani fan baya Kaitorni fan bai ang tori mano. Omo hani bagene Kaitorni fan boro Kaitorni Kokthaio. Kaitor engka kok siri wo kok tongo a kok no Kaitor bai tongo a kok no Kaitor a kok bahan ngai asai pekya jenu. Keseng Kaitorni kok belai kena sini langmao important sing jadi kono important ro yang ke omai sing ragi meya sing Kristen nibo sini jagi meya ni tongnai Kristen le tongnai ai pun sini tongmon Kristen hai india nai Kolosai 1 ni soy ang purwana norok puila Kaitor khairok mani kok khana we abo Bwswk tamo sawi man puruni simi norok ni bisingo umma haino kotma kaham norok borok rok ni kaham khlaio pia sengsar kenangai birjak duruk ngo norok puila Kaitor khairok mani kok no khana we jeng puila khana mani obani sung thangjago Kaitorni Kokthai bai bonono sung piri tongo tebo bomaino sung tori tongo te abrono sung buinobu piri sai khana roi tongo dabo Kaitorni Kokthai jengno bahai ke chuba samon ni bising tei jini Bwswk phan manma haina Kaitorni Kokthai jengno phan ro Kaitorni Kokthai ni bising tei jeng phan mana Kaitorni Kokthai no jeng hamjak ruk khana ruk nai pore ruk nai wansuk ruk nai omo haikena jeng jini Kristen ni langma toro ba jini pola krak ngo sini poito krak ngo Job tumaisa Job chapter 23 verse 12 was in like look Job aini sawo ang bini buku bai dagi marok no norlia ang bini buku ni koprok no bukhawo chugui tongkha po Job jaya proprono Kaitorni kok no bon bukhawo chugui tong haini bakino bo as cost manai mung dabak kama khabani aprobo Kaitor no bo bukhawo chogui tong Kaitorni kok no bukhawo chogui tong haini bagai bukhai shaka waisa nene Kaitor no as Bwswk poito thangi tongkha as nang thuiting tongkha kula rok no jaka podre por thuiting tongkha ni Kaitor no srai thuisidi nei bukhai ho apro Job tumaisa o brima sia brima buka buri hake kokta sadi nei buhino so aprobo bo Kaitorni Kokthai no bisingon tongo tomanle Kaitorni Kokthai no boni poito omo haino Kaitorni kok no sini bisingo tongke sing bono yake tongke sing bono no wansugui tongo akeno sing tori logi mano Kaitorni thani poito ragi mano toru mane tamba poito rag Jeremiah chapter 15 verse 16 ang purwana nini Kokthai rok no manke ang o kok no chakha nini a kok rok ano tongthok maraka khabang srang raka tamni hinba osubrayo phankrak Kaitor ang nini mungai se ringo ortman Jeremiah tamaisa Jeremiah jeng saimana bom haijoro botong bo prophet Israel rok belai kena tong kesek belai kena menak ma
koknai ngi tongmani jorawo jiramaya kaitor bai dagi ro horjago ani bagi bo sawo boni jorawo belai kin kosto tamanala bo khoroksa kono kuyo himnai no nuklia Israel do paron thani ro haini sa oni kokthai no manke ang kok rok no chakha mane khnaw chakha mane tamang bo kok na jungbai ke samana khnawi wansoko meditation klayo borewo nangjago nini a kok rok anak tong thok maruka emonki jeramiang ka bo crying prophet hongjaw je pro kawi tong bone taku bone dofani bagi to bagi dofa kai tong sinilia kagi kai to hazal kangai nayo mukti tagi sinamo kai tong kok na yango kai to bai bus thungjango omakin bone mokol bai nuk mani bagi bo je pro kai tong thane kawi mang tong borong dofa ro ni bagi ani dofa bo pro bekaki pil sinai bo pro kai tong ko bui ke poito sawa sinai bono rom sinai ni aprobo botomaisa kai ni kokthai no wansoke ang khak kesango khabang serang ro ni kokthai tamni hanba o subrayo phankra kai do ang ni mongisi ringo gesembo omo haino je bro kai ni ko nang kostong tong pro nang dukong tong pro nang ni hope kring tong pro nang distress tong pro kai ni kokthai se mono khak sang warna omai kino jeng kai to no krak kero mi basa mano bone thane poito ngi man kai ni kokthai jeng no tomang khlai sumsok ni ka ke roi tong ru bai ke suba kai ni kokthai jeng no sumsok ni ka ke roi tong bai ke long mo thang tadi lok mang 119 verse 9 sikla bo bai ke kathar ke tong nai abo ke ni kok tui ngui se ni kok tui tong ngui se bo abo mamo sikla prong ke bukha yang ngo tamanai famlo jago ni klai su aro manesen musung mani kawang ko ani bagai tawo oro sa sikla bai ke kupur kathar ke tong nai ba ni kok tui tong ngui se ni kok tui tong mo bai kai ni kok tui tong mo bai sing hamya famlo jakro no sing nara gui tong gui mana okay kai to omai ke sing no subo verse 11 no keben gei sumso khlaijak ya tui ke ang ni kok no bukhao chuka or to mai sa log no suini to mai sa nini no keben gei sumso khlaiya tui ke ang ni kok no bukhao chuka I feed in your word so that I may not sin against you. English of Hainicho. And Nini Kokthai and Bisingo Sui Tongo, Jepro, Nini against your sumso, Clay Nani Musumpana, Clay Katongan and Bagay. A Kaitini Kokthai, so no, Sumso ni Katiroi Tongo. 119 verse 133. Mungsa Samon Hamyaropai, and Kobol Zakia Tike, Nini Kok Rumatike, and Yapriro, and Yaprino, Rak Rosari. Automaisa mangsa sam ham yarok bai ang kobol jage tike nini kok rumah tike nini kok kai ni kokthai sing nango kai ni kokthai sing no beba ham yani katero hitongo beba lama saya ni katero hitongo beba sumsok ni katero hitongo ani bagai sing kai ni kokthai ngam te kai ni kokthai sing sumsok rok no sui keseng khlayo sing sabrok no sumsok khlayo bible so tui nang tui he sing sabrok sumsok no khlai tong asai katala ngmani ya golobo sing sumso sing saron tongmo bai sing to rondi nang dula ka ma jaga thangkha ke nang je suk tu ukjak pano dula nang hui om haina sing asai katala ngai jisu ni thei bai su sa jak pano sing sangsar si sumso bai kaplan geseng haina hai sumso khlai jak teingo of course ni sumso na kar jaka hai pa sabro brong ni sumso no sui keseng khlayo kai tani kokthai hai bagai kai tani kokthai no sing nango Ephesians chapter 5 verse 26 mothano tuyo sui kupur khlai bai bini kok bai abono kai tani ya ko ya pare rena nei se bo sak no ro motha sababu nang an asai katal ungja geseng sui kupur khlai bini kok bai sing sui kupur khlai to geseng boni kokthai ngai nango John chapter 17 verse 17 tamasa kabui bai ke borok no kathar khlai di nini kok no kabui bai ke borok no kathar khlai di sabano
disciple rokno sama engka disciple जों Christian rokno जों दुमानाय जों सुरि मानो जोंनो गुफुर के सुनाय बनि kokthai बाय जों सुजागि दंगै मानो फेमलक जाफ्रो रगो काइटोनि kokthai बाय गप्लाय ओंगै जों मानो गप्लाय ओंगै दंगै मानो ते एरेन फुंनाय रक बायबो जों गप्लाय ओंगै मानो एरेन फुंनाय रकनो जों मेजनै मानो बरंनि दालार फुंमानो जों सिवै मानो बरंनि दालार फुंमानो जों तमानाय दालार नै सावै मानो ए काइटोनि kokthai नों पुजु परिया नोंसो सोलोंया खोजखानाया के बै पद्रे पद दालार फुं दंगैबो नोंबोनो सिरिया हालेलुया नै हायनो हायने हानाय पद्रे पद के ताबो शयतान सि जिसु ख्रिस्टनि मुं बै गोबां मा ख्रिस्टान खाय दङ ओ शयताननि सामोन आइबोनो गबै ख्रिस्टान जे काइटोनि kokthai न काहके सावै वानसुगै परेनैबो अबनो काहके सि Matthew chapter 4 verse 4 ang tipun porikha elembag ni ko gotongo boro ruti waisini thangya kaituni kokthai senango nang Christian ke kaituni kokthai nang nai nang kaituni kokthai nangya mana nang Christian singya koma Christian no koma ke Christian negosio hai kono tama resa meng musui meng mesa meng nono torja lai tongo kaituni kokthai ke 10 minit ngena ke mutrisi thangai tongo 15 minit ke lerjak sokha kita bokseng nugu tuma girjawo besi ke maximum keban kuk ke 30 minit ke na bono lerjak sanai u pastor u kok sanai eleme asuk kolok sala nei lerjak baisne taman bekhasi kri Kebi Kristen ya kebi Kristen ke asai ketal engza ke bosana musunai tabok serai rondi neng bumaro gua shu nourish margo don bage opung ya ko teisanan sawani ha ke sawani musu wintong ai bila jenglu buma kosong ko sari matong temanule opung ya ko engke omong hai nang kebi asai ketal engza ke bosana ni musunai cara ni musunai engke don bage mutri pai ba kok kan kok kana pro sumus musu ya temong musu ya nang ke thang sing ya ko nang asai ketal sing ya Matthew chapter 4 verse 7 Jisu pono hai hini saka elembago okok botongo nini kaitor subraino nang tapotaledi kaitor nang tapotaledi de verse 10 hake Jisu hai hini saka thangdi soitan elembago okok tongo nini kaitor subraino simise surui kulumdi soitan phayo barba podre porque timba Jisu no phemro pane Jisu tumasa okok bagi bo okok elembago okok tong ni sema pore mane geseng bahaino soitan jeng no fem logoi paipro jeng baike jeng bono mesen man elembago ukok tong ekan nang samane sikri ken baike boro paisi nai nang samane ya o elembago ukok tong ne soitan dalar soitan e purun mero dala purun rompana o haide nge u biara hama jaga thangi sinai healing fu hai fu ngau resawe ha mokuwe kawe suri lai mane aro loga tong thok sinai Biar nang nai di om hai ungma jaga kaitoni kokthai Bwswk saja kaitoni kokthai bwswk saja gi omorok bebana soitani sama kaitoni musung marok no jungno boni kokthai baise phurungo te chini thani chayaro tongke kaham ke tongnani abono phurungo ja abo beba kaitoni kokthai jungno kaham ke tongnani phurungo chini chayano chayang ni phunugui dawo Jini kaham lama no jungno phunugui omo sayang omo si kaham ni kaitoni kokthai se jungno phurungo hani bagai kaitoni kokthai jungnango 2 Timothy chapter 3 verse 16 and 17 no tumaisa angpurbana elembag ni beba kok no kaito be kobol jagi suimani abo kubino phurung thani chugo tatal ni phunuk thani chugo samung saya no chara thani chugo pia kaham ke tongnani phurung thani chugo abo tuike kaitoni borok chuksugui mano joto samung kaham ni bagai bini nang mani beba no mano jingno samung saya no chara thani chugo kaitoni kokthai haya wa hingui tongpro omo haya ni siro omo si kaham ni kaham tlan thani sumno kaitoni kokthai phurungo phunugo
Gesung omo hai keno Kaitorni samang kaham tlangmani bagai khlainani bagai जों sanamjagi mano ba ready ngi mano. Logmu 119 verse 105. Nini kok ani yakung ni chati te ani lamani poho. Logmu tumasa nini kok ani yakung ni chati. Taurong ni nang manak mau sengsara ka manak ma nang manak mau himna ni bagi chati nanggo. Chati kere ke yakung yang nang khui nang himai na. Omo hai Kaitorni Kokthai जों lama punugo. Sini hayano punugo. Lama kahano punugo. Lama hayano punugo. Tei lama kahamo thangani जोंनो phanrugo. Ani bagi Kristen dong bagi Kaitorni Kokthai nang. Absak kele bumani abok sayangke bumani dud nung yangke bo tori maya umahai जों bo Kaitorni Kokthai no sayangke जों tori maya. Tornani phanchini sani phaya. Poito kerak ni phanchini thani phai maya. Te Kaitorni Kokthai जोंनो tuma khlai Kaitorni Kokthai जोंनो konyini khlai. जों borok munisho जोंनि खामानिनो जों तमानाय गंसुकजा साकसाना तरजा पियाबा Kaitorni Kok बाय जों कonyini ngi thango जों musa hai tongmani जों mera hai ngi thango. Deuteronomy chapter 17. Ang polwana Deuteronomy chapter 17 19-20. Abo bini thani tongnai te bini thangsungo abono porinai. Abo tui keno bo subrayung bini Kaitorno kirigui tong nano te bini beba Kokthai te raida rokno te dagima rokno te kir surungai manai. Te sak no bini takuk songrok ni slai kahamku huni tawan suktun kerong bezak mani abuni yaksi eba yagra ta firtun abo haikino bote bini bosongrok Israel hawo bisi dege bugra cawi thangi manai abutma abo Kaitorni Kokno poriti Kaitorni Kokno kahamke nadi khawo nadi neso kok burok English on the srai kisung nupo ang porna English on ma porisne siya 17 1920 and it shall be with him and he shall read it all days of his life. Oro o Kokthai bone thangai kusung thangsungo poriteng o Kokno Kaitorni Kokthai no. That he may learn to fear the Lord his God and be careful to observe all the words of his law and his statute. Je kok sajak mani abono kaham ke wansogui kaham ke surungteng abono kiriwi tong Kaitorno kiriwi tong manani bagai niso. Because in Kaitorni Kokthai baino jeng koyene ngai mano. Kaitorno kirinani surungko. Kaitorno respect khlainani surungko. Boro bahake Kaitorni Kokthai bai. Ike omai kena जों logi tongi manai din sal polok tongi manai neso te tama Kaitorni Kokthai जोंनो ज्ञान गोनां खालायो wise खालाय te खासिनाय बो ओंग्रो जोंनो ज्ञान गोनां खालायो te खासिनाय ओंग्रो नमो नों जेसुखौ नायदों बतावक सिख्लारो गोबां मा बर' खासिया दङ आबो Kaitorni Kokthai no चारो वानसुग्रो खोनारो खासिनाय ओंग्रो ज्ञान फायरो ओंगो आनि बागै जों Kaitorni Kokthai no जों नांगौ लग्न 19 verse 7 and 8 ang puribano subrayungni kerongke kaham abo langmano thangsaro subrayungni kok sama katsui soy abo sutrang rokno sinai snamo subrayungni dagima rokno engkha chajak abo bekhano srangro subrayungni dagimung kha ktharte abo khasinaय khlayo oro jongno sutrangno sinai snamo mane buka kisa asak sithayron sinai khlayo gyan goनां khlayo buddhi goनां khlayo Kaitorni Kokthai o sangsaro naini गोबां मा गियान गोनां लेक abo गोरों संसाराव बुंमोन ungjak abo bebak Bible pore Rabindranath Thakur boni kobita ro Bible ni mangsko mono abo ang pokok jongka koi age class 11 ro ma pore mane
Gitanjali rok. Oke, bopor is Gandhiji. Baiknya bo, teman non-violence. I know, I belong. Lihat. Bible ni Kokthai ba. Of course, bro, Kristono yasaklia. Awu teman bagi yasaklia, Kristen rogi bagi ni. Bo South Africa tongpro, bo ukil pori tongpro, bono gilja wakar na roli. Awu ni jaga ya, nei kupur rope. Ga afronis mesi ang Jisu nolai hamzang nolai pana Kristen no naisre niso. Afronis mesi mulai kebo gilja, mana bono buka kholo jagi tangka. Jai ho, abu yasini tini Bwswk mane Kaitorni Kokthai jengno gian genang khlairo te jengno tuma khlairo si khasinai khlairo. Nge jeng Kaitorni Kokthai no bekhabai Bwswk jeng pore nango khamne nango. Nge tamu ni Bwswk te gian kering tongkha khasiya ni tongkha. Kaitorni Kokthai no khanarodi Kaitorni Kokthai bai simisi moro gianu painai te khasinai nangnai. Te Kaitorni Kokthai tama khlai Kaitorni Kokthai ni bwskango jeng Kaitorni Kokthai no jeng khanapro Kaitorni Kokthai no jeng porepro jeng bonghai engthai. Kaitorni Kokthai ni bwskango jengni bwkha tongnai koine engthai. Abono jeng Bwswk lain tabo Kaitorni Kokthai no jeng jepro khanago porego jeng bahai engthai. Hai no poreka paikha abo hai. Hai no poregoi tau neng asuk Kaitorona mane ba neng mana tong mane mayang jeng bong hai engthai Kaitorni Kokthai no khanapro porepro abono Bwswk pro. Khabai hamjagei porena nangnai. Kaitorni Kokthai no khabai hamjagei Kaitorni nango tabo bwsa absa kali. Bumani abok tui jangnai pro abok tui no hamjagei omo ang nango. Hini no bwsable om hai no jeng khanai nangnai omo ang nango. Psalm number 119:27 no tumaisa ang Bwswk seni ni kerong no hamjag. Ang sapung omono tuyi kaisomui Bwswk nai ni Bwswk se hamjag ni. Omai gena jeng porna nong ang Bwswk hamjag. Ta selai tutui porma hai. Ge selai tutui por ke teman nang pori dong por nin bwkha ro kre. Ni oi ri yingi dong. Gena mung samayang. Jeng hamjag ina porna nang nai. Psalm 119 verse 127 abore bagai ang rangsak ni slaibo rangsak kaham kuk ni slaise ni dagi mungrok no hamjago. Or lok mungsu ni temasa rangsak ni saisa si ang ni Kokthai no hamjag kugo ni si. Ike Psalm number 19 verse 9 to 10 subrayung no kirimun engkha kethar. Abo molbrum brum tongflai nai subrayung ni dagi mungrok engkha soi te kebe. Abo rangsak ni slaibo te rangsak kaham ni slaibo manna ku Khatung jak kugo pia betui ni slaibo ketui te belak ni corom khlai tong oro temaisa long sulai ni sau o David Daud sukina Daud raja rangsak ni slaibo ang hamjaku rangsak kaham ni saibo hamjaku abono Kaitorni Kokno ke pesa Khatung ni geseng omai keno Khatung ni absa klero jepro bunga phaikya kangi tong apro toma Khatung Bwswk Khatung jak hele obo hai no jeng Kaitorni Kokno obo hai keno jeng porna nangnai meditation khlaina nangnai te Bwswk ni nangnai khanana ni nangnai. Kaitorni Kokthai no te tuma bahike Kaitorni Kokthai no gana wo ke tongro ni nangnai sini gana wo tong nang mana man Bible gana wo tong ka kobongo berai thuka haiya. Kaitorni Kokthai no jeng mangke ba jeng mukhosto khlaina ni nangnai khaimar khanare mon gana wo tong man jepro nang buino sak mane bui phamlok mani phan sok kya apro nang phatsa mi tong mani mana Bible kholo ya pan mon nang bui to dare gi tong ge memorize klaima kra mukhosto klaima kra ke belai kena ka ang polwana Deuteronomy 17 verse 19 ang te from porika ba hai poripin
abo bini thani tongnai tei bini thangsungobo abono porinai abo tui kheno Bwswk yung bini Kaitorno kiriwi tongnano tei bini bebak Kokthai tei raidarokno tei dagimarokno tui kiri ke sengwi manai kiri mani tongkha kaham wansok mung tongkha abono gana wo tonglo khangke जों गाहाम लामायाव हैमु दंनाय गैतम दैतमा जों बयफ्राव दैतमा नांनाय जों साइमानाव जोंनि सुब्राय जोंनि जत ख्रिस्टान रकनि बागै वानसक जाक दङ जोंनो खालायरनानै बने वानसक बने वानसक जाक दङ ओ वानसक मोंनो जों बनि ककथायो नाइटो बनि नांनाय आनि बागै बर्तमान वानसकि दङखा आनो तमा खालायरनानै बो वानसकि दङखा आनि लांमाव आनो तमा खालायरनानै मसु बाहायके तंरनानै मसु अबनो वानसकि जों बनि ककथायो नाइटो बनि नांनाय ओंखायनो जों माननाय Proverbs chapter 28 verse 5 ang porunay orok borok hamyaro Bwswk ni siya tamo ke subrayong ni musung tui tongnai roke abono srai ke buci mano borok hamyaro borok abono siya tamo ke subrayong ni musung tui tongnai roke abono srai ke si kaitok teman ngai nano teman musung za teman khairun ni musung za Proverbs chapter 8 verse 17 ano hamzak nai rokno angbo hamzako khabai nai tuk nai roke ano man जों गोबो के खाबायनाय तुखा बाइबेलो जों काइतो माने काइतो दागे मानो जों नुकनाय काइतो मुसुं मानो जों नुकनाय आनो खलायरनानै मुसुं मानो आं नुकनाय आं माननाय आं खलाय माननाय सामन chapter 17 verse 11 थेसलोनिकी नि बरक रकनि स्लाय आरोनि बरक रक दै किसा बखा सुत्रां गोजा बरक बेलाय उइ के कथमा काहाम खानाखा Hake Paul samani abo kebuida naina bagai salbrum brum elembakno jeri neleyo. Nadi tama Paul samani kotma kahamna borok khanaka. Abo kebuida kebuya borok abono salbrum brum elembakno jeri neleyo. Giseng bo omo haino tabu nerok khanaka nerok saksabu porinanai akabang saka. Abono ani nerok Bible poriya ke ani kok no namani singna kaitune kok mai. Ani bagainya ang Bible kalau wipunu usung Bible pori. Kalau mana Bible kok sabrung nu Bible pot. Nero pori wina ipidi. Je ang pori mana Bible pot no pori neti wansuk di konteks wip pori di. Kinsen mana. Jadi just nero pori ya bui samano kanaka ba ang samano kanaka. Gaba ang samani kira paipine. Kaito samani kiri kang pine. Teibu, jepro porebo, tikai siam jengmu tanal tai. Jepro neng kai tene kok no kanawo, kai tene kok no porebo, abono meditation kelayo, apro tema. Om hai bekhabu tamo nai, I ang boni kok no kananai. Kene wan sogui, jeng kai tene kok no kanatai, kai tene kok no pore tai, kai tene kok no wan sok tai. Meditation kelai tai. John chapter 7 verse 17. Kaito naima hai khlaina musung nai borokbo sawimano ang purungmani abo kaito ni aroni phaima da ebake angba ani bai ang samande kaito naima hai khlaina musung nai kaito naima tui khlaina musung nai kaito musung tui khlaina musung nai borok sawimano kaito ni purungmani Jesus Christ ni purungmani abo borni bai Jews Pharisai ro leader ro borok temen Jesus Christ no nasional cengka. Temen malah borok Jesus Christ no pun yasak malia. Kaya dengan kebui na borok yasak malia. Borok bekak kebui menai tu belia. Lama korosan. John chapter 14 verse 21. Ani kok no kanawe abo haike tongnai borok bose ano hamzak nai. Ano hamzak nai no apa bo hamzak nai. Ang bobono hamzak nai pia bobai nukzak nai. Nang Jesus Christ ni tong no sai manai, Jesus Christ ni dagi mano sai manai,
Yesu Kristo ni phurung buzinai nung an boni kokno ang nini kokno khanawe ang nini kokno nanai ni omohai ke bukhatong kangke to nini bukhasi grei hai sinai buino sawani kabang borok tuma serang sidesi buino phurung mani bagai buino sai khana mane buino ang kereng ni sai khana bagai ni jeni bagai kabang ma borok pastor mo bang nugo kabang ma borok sak ni bagai naglai buino phurung mani si mane pilo basa we hai ni phurung mani mane lecture rawani politician high rock lecture rawani ke ni jeni jibun ke slai jagi itu sebab mane kok khasane bo mane phan kare kai tani phan aro kare pilasen domani kai tani kok no suntai ang abono khanawe kok nawe awai ke tongmani kai tani kok nawe ang tongmani dage tui ang tongmani awai se bekha ngani nangai je pro kai tani kok no sun khanawo porewo ba meditation klai gati kesha khanawo porewo meditation klayo jeng suri sanai kaitoni kokthai no khangai nangai pornani nangai Jacob chapter 1 verse 5 norok ni bere khorok sapano elem kurui ke bo abori bagai kaitono santung hake kaito bono abo norunai tamni hunba kaito beba no kairo gui yakko kero elem kurui nang sinani tebo kaitoni kokthai no sinani musung kangke kaitono sanne mane suri di nang pore pro kaito buji nani phanro di ne suri nani nang khana pro bo mo haino jeng suri wi khana nani nang nai jeng girja thang pro suri wo kaitoni kok nang khana nani sikang bo suri nani nang bukhawo suri mane no mokumoi bini buskang mokumoi haine amen ne be ke amai bukhawo anu buji nani phanro di ne jeng san nani nang nai suri mane ka san mane Colossians chapter 1 verse 9 abono paitha aboni bagai no norok ni kok khana phuruni simi jeng sal brum norok ni bagai suri sanman paikha kaitoni phola norok no kaham ke si rumabai sawiman rumabai kaito tamo musung abo norok sawiman suktheng ne jeng kaitoni thani sanao abo jeng no borok suri mane jeng no aboni bagai no norok ni kok khana phuruni simi jeng sal brum norok ni bagai suri sanman paikha kaitoni phola norok no kaham ke suri sirmabai keseng omohai jeng jepro gejatango sagni bagai surina nangnai bai bagai surina nangnai gazate jeng kaitoni kokthai jeng ro phan ngai jeng no kubuno siru thang ngai ke hai kaitoni kokthai jeng thane jeni Bwswk ni bagai mai chama nang mahai kaitoni kokthai jeni phola ni bagai nango phol nang kaitoni kokthai no poriya khana simi tongka sing khana banangai porna banangai meditation bu khlayan mana kok utuye sing wan song nai nai ke omai khlaya ke sing tori mai tawuk ni chrai apsakle du chakha hojong na nai hable hojong ya kabai ro kang ke botuma a du Bwswk mo mungsana tumang nai upokar ngiyang nai Bwswk ni mungsana je manthai je nang mani Bwswk aw samung ni bising tui je nang mani abo mayang nai kabawi ro kang ke hojong ngiyang ke keseng ong hai no kaitoni kokthai no hojong khlainin bagai sing khana nang nai porina nang nai meditation khlainin always sing mane pura sing mano gesing pholate sing tori logi manai sing poito krak ngi manai kaitoni dagitui sing tongi manai boni hano sing phori manai buskang mo sing boni cross no balai sing hinoi manai ke takuro bukro kaitoni kokthai no nangje ke tang baidi sing nango ke bono sing toni na abo hai ke tong mani bagai jini saman pholani cha ke baidi suri nai bugra kaitoni ma hambai ro haina hai ni kokthai Bwswk sini langmo important abno sing tini wan soka kaiton nang chuang bai sing saiman ka kaiton no hambai tebo jini thani nang tongdi tebo sing kara ngi basa mana ni tani baba no yapari bugra jisu ni masa apa kaiton tani suisa